Уӕ изӕр хорз нӕ знаг телекӕсджытӕ! Эфиры къуырийы цаутыл афӕлгӕст. Нӕ республикӕйы ног историйы бирӕ уӕззау бонтӕ уыд, фӕлӕ дзы сӕйрагдӕр хицӕн кӕнынц цалдӕр. Сӕ иу у Цъинагары трагеди. Уӕд Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕ афӕдис кодтой, зӕгъгӕ, сыхаг гуырдзиаг хъӕу Бершуетӕй хъӕуы фос давынмӕ цыдысты гуырдзиӕгтӕ гӕрзифтонгӕй. Лӕппутӕ абадтысты машинӕйыл ӕмӕ бынатмӕ бӕргӕ схӕццӕ сты, фӕлӕ сӕ гуырдзиаг лӕгмартӕ фӕсвӕдӕй фехстой сӕ машинӕмӕ. Авдӕй фӕмардысты бынаты. Сӕ рухс ном ӕрымысыны мадзалы хайад райста президент Гаглойты Алан. Дыууынӕстӕм апрелы республикӕйы у Мысӕн ӕмӕ Хъынцъымы бон. Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕн та радон хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты 33 азы размӕ ӕрцӕугӕ ӕвирхъау трагедийы цаутӕ. Уыцы уалдзыгон бон гуырдзиаг лӕгмартӕ бабырстой Цъинагары хъӕуы сӕрвӕттӕм, цӕмӕй цӕрджыты фос атардтаиккой. Фехстой фыййӕуттӕй сӕ иуы. Хабар фехъусгӕ Гъдулетӕ ӕмӕ Цъинагары хъӕубӕсты цӕрджытӕ рафӕдис кодтой. Уый базонгӕ гуырдзиаг лӕгсырдтӕ сӕ размӕ къутӕртӕ ӕрӕмбӕхстысты ӕмӕ куыддӕр фӕдисы рацӕуӕг адӕмы машинӕтӕ ӕрбаввахс сты, афтӕ сыл хъӕдӕй машинӕйы гуыффӕмӕ нӕмыг нызгъӕлстой. Фӕмардысты авд ӕнаххос ирон адӕймаджы. Трагедийы фӕдыл фыдохы митингы Цъинагары цӕрджытӕй дарддӕр хайад райстой хицауады ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ дӕр президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Фыдохы митингмӕ ӕрбацыд Ленингоры районы администрацийы къухдариуӕгад дӕр. Уыдон дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ сывӕрдтой фӕмардуӕвджыты цыртыл. Ӕрвылаз дӕр дыууынӕстӕм апрелы фӕмардуӕвджыты цырты цурмӕ ӕрбацӕуы бирӕ адӕм ӕмӕ сын иуыз ӕмырӕй алӕугӕ ссарынц сӕ рухс нӕмттӕ. Бибылты Гиви сӕнӕттӕ фӕзӕгъдзынӕн. Дойты Тенгиз, Ӕргъиты Отор, Хуыбылты лӕппутӕ, Тего, Зауыр ӕмӕ Славик ӕмӕ Чертотӕ. Цӕмӕн росмахъома уыдонӕн махӕй ӕнӕ нӕ фарсмӕ сӕ кӕстӕртӕ ӕгӕрон хӕстытӕ фӕрыстӕм, цӕмӕй сӕ уыдонӕн амонӕм. Куыд тох кодтой, куыд цардыстӕм, ӕмцалӕй. Фыдохы митингы ныхасгӕнгӕ Гаглойты Алан загъта, зӕгъгӕ, мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй зонӕм, ирон адӕм цахӕм зындзинӕдты сӕрты бахъуыд рахизын, цас хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстам, уый тыххӕй. Абон ӕрбатымбыл стӕм, цӕмӕй ӕртын размӕ цы трагеди ссыди, цы ирон лӕппутӕ сӕ удӕвдз кодтой знӕгтӕ, уыдонӕн сӕ рухсмӕ ныхъхъуыды. 2 мины стӕм азы цы нӕ фыдбылыз, цы нӕ рыз бавзӕрстой Ирыстон адӕм ахӕм ӕвӕццӕгӕн зын ссарӕн. Ӕрмӕст ацы лӕппу нӕ, фӕлӕ ма семӕ мӕнӕн нывтӕ дӕр ис. Хъасырты лӕппу дӕр, Мӕргъиты лӕппу дӕр. Монастырӕй сыфунт лӕппуйы рботары кодтой. Фӕлӕ уӕддӕр Ирыстоны адӕм сӕ къӕхтыл фидар лӕууыдысты, рахастой сӕ рыст, рагонӕй мӕнӕ Лостокы загъта, ма бон дӕр сӕ къӕхтыл фидар лӕууынц. Ацы лӕппутӕ дӕр сӕ хъарудзинад уымӕн ӕвдыстой, сӕ уд уымӕн дӕттой, цӕмӕй мӕнӕ херӕннаг народмӕ сӕ кӕстӕр фӕлтӕр уыдонӕн сӕ сомы бон нӕ фыдбылыз уа нӕ мастдӕр уа. Цъинагайраг авд ӕнаххос адӕймаджы амӕлӕты трагикон цау у нӕ хуссайраг сыхӕгтӕ ирон адӕмӕн цы фыдмитӕ фӕкодтой, уыдонӕй сӕ иу. Сӕ номыл ӕввахс рӕстӕджы хъӕуы арӕзт фӕуыдзӕн сӕрмагонд цырт, баныфсӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Зынгхуыст лӕппуты номыл ӕрбатымбыл стӕм ӕвдулӕн сӕрмагонд. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын сӕ хиуӕттӕн, се ввахс адӕмӕн, сӕ ном сын чи нӕ рох кӕны койдӕй азӕй-азмӕ, ардӕм чи хорзӕнкойдӕй, цӕмӕй сын се гъдау балӕггад ӕмӕ хъуыды кӕной ӕфсадӕнӕн. Ӕвӕццӕгӕн ӕй зонут, ӕмӕ иу дӕр Горечы кодта бирӕ Уӕдмӕ дӕр уыдис ныхас. Нӕуӕгӕй сын сӕмӕй сӕ сырд саразӕм. Сырд цӕттӕ у, гыццыл нӕу, афыдӕбон кӕнын хъӕуы. Мӕ кӕд ардыгӕй уыцы бӕстӕм исты басинаг ис, уӕд сӕм ӕвдӕм хъызджыни сӕ рухс ном рох кӕй нӕу, се мбӕстӕгтӕ, се мхъӕуккӕгтӕ кӕй ӕрбасӕрмгоидӕнч, кӕй сын ӕгъдау кӕнынч, ӕмӕ сӕ хъӕубӕсты сордзӕфтӕй кӕй сӕры, сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, ӕмӕ ныл фыдбылыз сымах уӕлсӕуа, ахӕм фӕнӕй бирӕ уӕд. Сӕ хъайтардзинад сын мах хъуамӕ макуы ферох кӕнӕм ӕмӕ хӕццӕ кӕнӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, загъта йӕ раныхасы рӕстӕджы Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз. Ацы лӕппутӕ сӕ цард, сӕ рӕсугъд удтӕ цӕй тыххӕй радтой Ирыстоны сомбоны тыххӕй, ӕви алчидӕр тынг хорз зоны. Рухсаг уӕд, сӕ ном никуы ферох уыдзӕнис махӕй, сӕ алы хатт дӕр хъуыды кӕндзыстӕм, махӕн та стыр бузныг. Фыдохы митингы кӕрон Цъинагары астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ арвмӕ суагътой уӕлдӕфон къоритӕ. Кӕд ацы ӕбуалгъ трагеди 33 азы рацыд, уӕддӕр ирон адӕмӕй никуы ферох уыдзӕн 1995 азы 30 апрелы ӕрцӕугӕ трагеди. Ахӕм ӕбуалгъы цаутӕн рохгӕнӕн нӕй цалфӕнды азы ма рацӕуа, уӕддӕр. Трагеди саразӕг тыхӕйисджытӕн та сӕ фыдракӕнд никуы ныххатыр кӕндзысты хуссарирыстойнаг адӕм. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Гасситы Арсен, Цхуырбаты Вера сӕрмагондӕй къуырийы цаутыл афӕлгӕстӕн. Абон чырыстон диныл хӕст адӕм нысан кӕнынц Зазхӕссӕны бон. Библийы куыд фыст ис, афтӕмӕй ацы бон Иерусалиммӕ бацыд Чырысти. Уый цытӕн аргъуанты уагъд фӕцӕуынц бӕрӕгбонон бакуывдтытӕ. Ацы къуыри нӕ республикӕйы цард хъӕздыг рауад алыхуызон цымыдисон цаутӕй. Фыццаджыдӕр уал рахицӕн кӕнын хъӕуы, нӕ республикӕмӕ уӕрӕсейаг инвестортӕ ӕрцыд. Делегацийы сӕргълӕууӕг не мзӕххон компаниты къорд «Стройпрогресс-ы» бындурӕвӕрӕг Джуссойты Альберт. Уазджытыл ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сӕмбӕлдысты Дзауы районы. Йӕ ракуывды рӕстӕджы Джуссойты Альберт куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй сӕм республикӕйы къухдариуӕгадимӕ ис бирӕ фӕндтӕ. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыд уӕрӕсейаг инвесторты делегаци компани «Кортстройпрогресс-ы» бындурӕвӕрӕг ӕмӕ генералон директор Джуссойты Альберты сӕргълӕудӕй. Дзауы поселочы уазджытыл сӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕлибӕх ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Стыр фӕндтӕ размӕ ӕрцыд нӕ бӕстӕйы экономикон райрӕзты фӕдыл ныридӕгӕн ис бадзырдтӕ, кӕцытӕ фӕахъаз уыдзысты республикӕйы экономикон потенциал фидардӕр ӕмӕ раразмӕ кӕнынӕн. Ӕввахс рӕстӕджы мах кусын райдайдзыстӕм ацы проекттӕ сӕххӕст кӕныныл, банысан кодта Джуссойты Альберт. Мӕнӕ нын цы правительствойы Хуссар Ирыстонӕн стыр плантӕ сӕм ис, Москвайы дӕр, Зӕвӕджыхъӕуы дӕр, фӕсарӕнтӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр. Нӕ президент Алан Гаглоев бирӕ фӕныхас кодта, мӕнӕм стыр хъуыдытӕ ис. Экономикӕйыл хъуамӕ размӕ рахӕссӕм, нӕ Хуссар Ирыстон хъуамӕ уа мечта, мечта сӕмӕй ардӕм исирсӕуа баулӕфой. Аджалы фадат дӕр ис. Сами зынаргъ у махмӕ адӕм. Адӕммӕ, адӕммӕ сӕрд хъуамӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Ай у нӕ фыццаг хӕс. Стӕй адӕмы фӕстӕ та иннӕ хъуыддӕгтӕ дӕр алцыдӕр, къултӕ дӕр аразӕн алцыдӕр. Адӕм уый амондджын. Хӕстӕй рацыди далӕ 16 лет ам нӕ уыдтӕн. Лӕгы зӕрдӕ, конечно, райы алцӕмӕй дӕр. Фӕлӕ экономический вопросты дӕр хъуамӕ дзӕбӕх бакусӕм тынг. Хъуамӕ Хуссар Ирыстоны адӕм хъуамӕ сӕрой рӕсугъд алырдӕм дӕр. Хӕдзарӕй, фӕндагӕй, куыстӕй, алцӕмӕй дӕр. Хӕсы хъуыддагыл кусӕм. Мӕнӕ нын цы правительствойы Хуссар Ирыстонӕн стыр плантӕ сӕ. Уымӕй уӕлдай ма Джуссойты Альберт куыд банысан кодта, афтӕмӕй фӕнд кӕнынц нӕ республикӕйы китайаг автомобильтӕ ӕмбырдгӕнӕн завод саразын. Уӕдмӕ уал делегацийы сконды Хуссар Ирыстонмӕ чи ӕрцыд, уыцы китайаг специалисттӕ сахуыр кӕндзысты Къуайсайы ӕрзӕткъахӕн управленийы фадӕттӕ ӕмӕ авналӕнтӕ. Китайы уазджытӕ ӕрцыдис шахты тыххӕй, хъуамӕ феной. Къуайса шахтӕмӕ сгӕнӕн йӕ искусство иууылдӕр. Майер шаджысты китайцтӕ сборочный цех хъуамӕ Чъребайы саразӕм ӕртӕвид машинӕ, джип, кроссовер ӕмӕ седан. Нӕ республикӕйы экономикон фадыджы райрӕзты фӕдыл райсгӕ мадзӕлттӕ ахъаз фӕуыдзысты республикӕйы финансон стабилондзинад фидар кӕнынӕн ӕмӕ йӕ размӕцыдӕн ног фадӕттӕ саразынӕн. Иумӕйаг тыхтӕй махӕн нӕ къухты бафтдзысты ӕнтыстытӕ ӕмӕ нӕ бон суыдзӕн Хуссар Ирыстонӕй размӕцыд экономикон центр саразын, банысан кодта Хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут, нӕ мзӕххон бирӕ нӕ уыдион, фӕлӕ абон йӕ зӕрдӕ райы, йӕ зӕрдӕ хасырдӕм ӕхсайы. Мӕ иумиагӕй хъуамӕ бацархайӕм тынг раст ныхас загъта. Адӕм хъуамӕ иумиаг, иумиагӕй куы нӕ саразӕм, уӕд нӕ бон ницы бауадзид саразын. Мӕ баиуӕм, мӕ нашы хабӕрттӕ, политикон хабӕрттӕ ныууазӕм. Абон уый фадат и, уый тыхтӕ нӕм и, цӕмӕй мӕнӕ нӕ Ирыстоны адӕм дӕр ракӕнӕм размӕ, гыццыл сӕ цард фӕхуыздӕр уа. Мӕ уый фӕдыл абон мӕнӕ Китайы дӕр сӕвзысты, абон уӕртӕ уазджытӕ сты Къуайсамӕ, сӕ зӕрдӕ хцой бакӕсӕм, шы гӕнӕн и, куыд сыджыслон кӕнӕм. Мӕнӕ хъуыддӕгтӕ гыццыл размӕ сӕм райдыдтой. Нӕ фӕндӕгтӕ, нӕ фӕндаг у нӕм рӕсугъд. Уӕрӕсейаг егъаудӕр нефтекомпанитӕй сӕ иу Руснефтегаз-ы генералон директор Цоциты Феликс ӕмӕ Стройпрогресс-ы президенты хӕдивӕг Хуссар Ирыстоны раздӕры хицауады сӕрдар Юрий Морозов дӕр банысан кодтой, цӕттӕ кӕй сты нӕ республикӕйӕн алыварсон ӕххуыс бакӕнынмӕ. Дорогие друзья, я очень счастлив, что нахожусь в Республике Южная Осетия после небольшого перерыва. И особенно рад тому, что присутствую на мероприятии, где молодое поколение, подрастающее, осетинское, это будущее Республики Южная Осетия. Вот они стоят скромно, но именно им потом строить республику, развивать ее и улучшать жизнь всех граждан. Уӕрӕсейаг инвестортӕ ма Дзауы скъола-интернатӕн балӕвар кодтой компьютертӕ, принтертӕ, интерактивон фӕйнӕджытӕ, спортивон инвентарь. Ахуырадон уагдоны директор бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн ӕмӕ Джусойты Альбертӕн сӕ хъусдарды тыххӕй. Нӕ сурдӕр кӕрболауын байдау ай тыххӕй ниу дӕр стыр бузныг, уӕ сӕрӕнбон бирӕ, уӕ хъуыддӕгтӕ уӕхи куыддӕриддӕр фӕндӕгтӕн фӕсамондӕн рухсауродтӕд. Нӕ лӕппутӕ Украинӕйы сты мӕ тагъд сӕ хӕдзӕрттыл дзӕбӕхӕй сымбӕлой, хӕсартӕ цы хсауродта. Алы хатт дӕр ӕй хатӕм хицауады рдыгӕй дӕр ӕмӕ сымахырдыгӕй дӕр уӕ забота ӕмӕ уын Хуыцау бирӕ хорздзинӕдтӕ раттӕд. Фембӕлд уагъд ӕрцыд хӕларадон уавӕры, уый фӕстӕ делегацийы уӕнгтӕ ӕрцыдысты Цхинвалмӕ. Цхинвалмӕ ӕрцӕугӕ уӕрӕсейаг делегациимӕ фембӕлд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент бузныг загъта уазджытӕн сӕ хъусдарды тыххӕй ӕмӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы къухдариуӕгад цӕттӕ у ӕмгуыстадмӕ. Джусойты Альберт радзырдта делегацийы уӕнгты фӕндты тыххӕй. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста уӕрӕсейаг инвесторты делегацийы компаниты къорд «Стройпрогресс»-ы президент Джусойты Альберты сӕргълӕудӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта, уымӕн нӕ республикӕмӕ ӕппынӕдзухӕй хъусдарды тыххӕй. Альберт Александрович практически с первых же дней, когда начинались трудные времена, по сегодняшний день продолжает оказывать неоценимую помощь и поддержку своим соотечественникам, своей родине. Сегодня такой приятной, благородной миссией приехали на свою родину. Поэтому мы с вами обсуждали ряд инвестиционных проектов, которые вместе будем реализовывать. Джусойты Альбертимӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыд стыр делегаци, кӕцыйы сконды ис нӕ хицауады раздӕры сӕрдар Юрий Морозов дӕр. Нӕ адӕм алыхатт дӕр дӕу ӕрымысынц хъарм ахастимӕ, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны истори дын ныууагътай ӕвӕрццаг фӕд, банысан кодта президент уазӕгӕн ӕгасцу зӕгъгӕ. Привезли солидную делегацию наших братьев, героев, наших воинов. Привезли с собой Юрия Ионыча, который в тяжелые времена возглавлял правительство, делал все от него зависящее, чтобы республика шла вперед, развивалась. Народ Южной Осетии относится с С большим уважением. Делегацийы сконды ма сты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтимӕ иумӕ ирон хӕстонтӕ уӕхски-уӕхск тох кӕнынц нӕ культурон бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ фидӕны фӕлтӕртӕм адӕттын, истори ӕмӕ ӕгъдӕуттӕн кад кӕныны ӕмӕ нациты монон райрӕзты сӕрыл. Сегодня рядом с нами находятся наши боевые братья, которые вместе со своими российскими братьями отстаивают нашу общую историю, наши ценности, наши традиции и завтрашний день наших младших поколений. Абон мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, ахӕм къордӕй нӕм кӕй ссыдыстут, ахӕм ӕфсымӕрдзинад кӕй ӕвдисӕм кӕрӕдзимӕ, ӕмӕ уӕлдайдӕр Ирыстонӕн йӕ хуссарварс кӕй ӕмбӕлӕм, уый мын у уӕлдай ӕхсызгон. Историйы рӕдыддзинӕдтӕ ссыдис ӕмӕ дыууӕ дих фӕцис Ирыстон. Йӕ хуссарварс, хъыгагӕн, дихгондӕй баззадис ӕмӕ кӕд зӕрдӕйы у, кӕд хъуыдытӕй у сты, кӕд нӕ уарзондзинад нӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ дӕр ӕмӕ нӕ адӕммӕ дӕр хуыздӕрмӕ тыхджынӕй дарддӕр зыгъуыммӕ нӕ фӕивта, уӕддӕр гӕххӕттыл фыссын дӕр хуызӕн сӕрӕн. Фӕлӕ уӕддӕр абон истори уынын кӕны Ирыстоны хъайтартӕн райгуырӕн бӕстӕ куы базонын, уӕдӕй уӕддӕр хӕрзӕфсымӕртау, куыд мӕнӕ иу мыггаг иу бинонты сывӕл иу бинонты сывӕллӕттӕ, афтӕ кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууын байдайынц ӕмӕ иумиаг знагы ныхмӕ тох кӕнын байдайынц. Уӕ архайдтытӕ ӕмыдзаг сты патриотизм ӕмӕ сӕрыстырдзинады ӕнкъарӕнтӕй, банысан кодта Гаглойты Алан. Фӕлӕ гас дуне ирон лӕппуты кой кӕны, абон мӕнӕ не хсӕн, не фсымӕртӕй се хсӕн могӕрыстӕмӕй мӕнӕ Уырысы хъайтары ном чи райста, ахӕм гуырд Абайты лӕппу йӕ сӕрӕнбонтӕ нын бирӕ лӕг. Абон нӕ фарсмӕ ис лӕппутӕ, кӕдон ӕвзонг фӕлтӕрӕн, кӕстӕр фӕлтӕрӕн сабитдоны ӕвдисут. Ӕмӕ уӕ иу дӕр бус стӕм, бузныг дӕр уын зӕгъӕм. Ӕз 16 азы нал уыдтӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕйы, ӕмӕ ныр мӕ цины ӕнкъарӕнтӕн кӕрон дӕр нӕй, банысан кодта Джусойты Альберт. Ӕмӕ президентӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ, кӕй йӕ фӕхуыдтой, уый тыххӕй. Огромная благодарность за приглашение. И приглашение связано оно, первое, это, конечно, от души, от сердца, имеет очень большое моральное значение. И второе, это, конечно, учитывая, что наша группа компаний, она представляет очень такие очень сложные профильные отрасли, такие как горнорудная промышленность, нефтедобыча, банковская деятельность, промышленное строительство, логистика, вот, глубокой заморозки направления и разные, на около 11 направлений у нас около 48 компаний, работаем в 20 регионах России и в трех государствах. Да. Имеем очень много партнеров в разных направлениях. Индия, Китай, Арабские Эмираты. Мах цӕттӕ стӕм хицӕн фӕдыздӕхӕнты ӕмгуыст кӕнынмӕ, ис нӕм куысты хъӕзныг фӕлтӕрддзинад ӕмӕ нӕ зӕрды ис ӕппӕт хъуыддӕгты дӕр уӕ фарсмӕ балӕууын, загъта Джусойты Альберт. И, конечно, очень хочется, чтобы, имея богатейший опыт, возможности и помочь своей маленькой республике, и родине своей малой. Поэтому мы в Москве, наш совет директоров, обсудили эту ситуацию. Я разговаривал с Константином Хасановичем. Джусойты Альберт стыр аргъ скодта хицауады куыстӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ам ӕрбамбырд сты ӕвзонг ӕмӕ сӕ куыст чи зоны, ахӕм специалисттӕ, ӕмӕ уыдонӕн сӕ бон бауыдзӕн ахсджиаг паддзахадон фарстатӕ скъуыддзаг кӕнын. Первое хочу свое впечатление сказать, что за 30 лет, пусть на меня никто не обижается, но я увидел очень хорошую слаженную команду правительства, очень хороших молодых, молодых, грамотных министров. Очень я направил сюда людей, которые с Центробанка Российской Федерации. Вот сегодня приехал сюда зам генерального НИПИ, нефти, Роснефти всего института. Приехали специалисты, и они с Катаевым работали, они работали. Очень высокую оценку дали Катаеву, министру. Катаевым, Дзамболатом мы два раза переговорили. Очень хорошее впечатление. Омар очень, очень. Вы начали создавать по главе с Константином Хасановичем профессиональное правительство. Республикӕйӕн ис инвестицитӕ ӕрӕмных кӕныны ӕмӕ амалиуӕгадӕн хӕрзвадат климат саразыны потенциал. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хицӕн фадгуыты размӕцыдӕн баххуыс кӕнын, бафтыдта йӕ ныхасмӕ Джусойты Альберт. Есть несколько совместных проектов с правительством проработали. Мы до президента донесли эту позицию, президент одобрил. И приехали, чтобы подписали по поиску и проведению сейсмических работ, поисково-оценочной работы с геофизикой вместе и понять, насколько позволяет Южная Осетия запасы нефти, чтобы начать геологоразведочные работы. Есть какие-то наработки с 50-х годов, уже работает, институт работает в Нижневартовске. Вот. И при том, что дай бог, чтобы все это подтвердилось, это означает, что Южная Осетия может выйти на самообеспечение бензином, соляркой и мазутом. Джуссойты Альберт ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ахсджиаг у энергетикон инфраструктурӕ фӕхуыздӕр кӕнын, сӕрмагонд электростанцӕтӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уӕлдайдӕр та кондадон куыстуӕттӕ саразыныл бӕлвырд хъуыдытӕ куы уа, уӕд. Энергетика – это все, это для промышленности. К вам кто-то приедет, любой завод, фабрика строит, все просят мощности. Сейчас пока это не испытываете, но сейчас, когда уже первые 2-3 производства крупные пойдут в республике, у вас начнется дефицит электроэнергии. И для этого у вас есть все основания. Я не говорю о Зубарском, о разных проектах, которые у вас есть. И в этом плане очень хорошая перспектива для республики не только обеспечить себя мощностями энергетики, но еще и продавать их на стороны. Да. Вот, в этом плане у нас профессиональная команда, мы начнем, вот сейчас начали работать по поиску и в районе Зона, у вас есть в районе Грома и других местах. Институты подняли, в Москве посмотрели все наработки. Ацы нывӕзтыты фӕлгӕтты хъусдард здӕхт цы фӕдыздӕхӕнтӕм ӕрцӕудзӕн, уыдонӕй сӕ иу у туристон къабаз. Нӕ бӕстӕйы ис диссаджы рӕсугъд ӕрдз, стӕй фенддаджы культурон ӕмӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ, кӕцытӕ бацымыдис кӕндзысты бирӕнымӕц туристты. Потенциал сумасшедший по туризму Южной Осетии. Я это начинаю понимать, когда долго не бывал на родине, потом приехал, есть сравнение с чем, потому что я всю жизнь катаюсь по всему миру. Вот, и здесь необыкновенные красоты, по которым просто туризм будет приносить очень колоссальные доходы в бюджет. Ныры рӕстӕджы республикӕйы къухдариуӕгад фӕнд кӕны фондз егъау проекты сыххӕст кӕнын. Джусойты Альберт паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ныфс бавӕрдта алыварсон ӕххуысӕй. Сейчас, немножко поработав с правительством, узнав вас лично, я хочу сказать, что полностью во всем рядом с вами, вся наша команда полностью будет рядом с вами помогать, работать, трудиться и претворять в жизнь самые тяжелые проекты. Примитивные вообще, да, вы сами справитесь. Но в тяжелых проектах мы тоже окажем помощь. Разных там. Пока идет разговор о 5 проектах, но претворив в жизнь эти 5 проектов, мы потом дальше пойдем с последующим наработкам. Ну, привлекать своих друзей. И я должен послужить примером и для других, потому что тоже я знаю несколько крупных у нас бизнесменов, тот же Топтаев, который на Сахалине, твой родственник, и другие, я их лично знаю, хорошие ребята, они очень хотят. Но, к сожалению, они были обмануты, они были в этом плане, и у них как-то тоже не отлежался. Вот как со мной переговорил и расположил меня, и пригласил. Возьмем всех. Фембӕлды фӕуды паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, уӕлдӕрбанысангонд проекттӕ ӕнтыстджынӕй сыххӕст кӕнынӕн ӕнӕмӕнг у иумӕ ӕмӕ ӕппӕт тыхтӕй архайын. Иууылдӕр нӕм гос ссыд. Гос ссыд уӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, Ирыстон. Тынг ӕхсызгон нын у абон дӕр, сом дӕр, нын алы хатт дӕр рӕстӕг куы уариккат ӕмӕ нӕм арӕхдӕр куы цӕуиккат ӕхсӕв. Уӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ, нӕхирдыгӕй дӕр дыууӕ ныхас куы нӕ бафтауджынӕн. Рӕстырдӕм йеддӕмӕ зӕгъынмӕ хъуыды нӕхимӕ нӕ, фӕлӕ ӕввахсдӕр не рбауадздзыстӕм. Ӕмӕ куыд хицауад дӕр, куыд мӕнӕ хуымӕтӕг ирон лӕппутӕ, афтӕ дӕр нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн дӕр ӕмӕ не мбӕстӕгтӕн дӕр хӕсджын стӕм, цӕмӕй рӕстырдӕм хъуыдыимӕ сымбӕстӕгтӕ ис мидӕгӕй дӕр ӕмӕ Могӕрыстонӕй абон республикӕйы ӕддейӕ дӕр, кӕд уын сӕ сӕрды ӕнтыстдзинад равдыстой, сӕ къӕхтыл слӕууыдысты ӕмӕ сӕ бон абон Уӕрӕсе дӕр ӕмӕ Ирыстоны дӕр ӕгъдау ӕмӕ лӕггад кӕнынмӕ размӕ кӕнӕм. Ахӕм ӕфсымӕрты иу кӕнӕм, сӕ райгуырӕн бӕстӕйыл сӕ бӕттӕм ӕмӕ фадат дӕттӕм, цӕмӕй нӕ адӕмӕн, нӕ рыст адӕмӕн сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕной. Уыцы бон ма уӕрӕсейаг делегаци президент Гаглойты Аланимӕ ацыдысты Къуайсамӕ, цыран фембӕлдысты цӕрджытимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй куыст цӕудзӕн Къуайсамӕ ӕрдзон газ ӕрбауадзыныл. Афтӕ ма цӕрджытӕн радзырдтой делегацийы плӕнтты тыххӕй. Фембӕлды фӕстӕ арӕзт ӕрцыд кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль Симд ӕмӕ зындгонд ирон зарӕггӕнӕг Цӕрыкъаты Феликсы концерт. Къуыдаргомы цӕрджытӕ нӕ республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ не мбӕстаг Джусойты Альберты сӕргълӕудӕй уӕрӕсейаг инвесторты делегацийыл ӕмбӕлгӕйӕ равдыстой ирон адӕмы уазӕгуарзондзинады хуыздӕр миниуджытӕ. Алы бон иууылдӕр бирӕ аразинӕгтӕ уын и, иумӕ уын бирӕ бонты со, хайбӕстон хсӕв спорза. Государством гӕсгӕйӕ, Нозан набуш президента. Шудариддӕр хъуыдыйӕройдоугӕ, хъуыддагыл иу къахсӕфтӕр саразын байдӕм, хӕви кӕрунмӕ нӕ бон бакӕнын куыд орӕсугъд охӕморфӕнол хайдӕр. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ нӕргӕ комы дис, Ирыстон адӕм алы хатт дӕр къуыдаргомӕй, къуыдар адӕмӕй бус уыдысты. Алы хатт дӕр уын ӕй зыдтон ӕмӕ уын абон дӕр иу хатт дӕр фӕлхат кӕнын. Нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн йӕ тых, йӕ къӕзӕхты мидӕг ис, йӕ хӕххон адӕмы хсӕн ис, ӕмӕ хӕусы тых, хӕусы бӕрзонд ӕгъдау, хӕусы хъару ма куы фӕсуд ахӕм орфӕнӕй миййагӕй. Хуыздӕр куыд байдайа сӕрдымӕ, чидӕриддӕр, сӕмӕдӕриддӕр бӕллы къуыдаргом адӕм. Хуыцауы сӕ дывӕр-ӕртывӕрӕй куыд радта, Хуыцауы сӕмӕн радта. Къуайсайы сӕйраг фӕзуаты уагъд ӕрцыдысты хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Байгом кодтой ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы цырт дӕр, кӕцы арӕзт ӕмӕ ӕвӕрд ӕрцыд Джусойты Альберты хъӕппӕрисӕй. Гос нӕм сыд Къуыдаргомы зӕхмӕ. Абон нӕм стыр бӕрӕгбон у, ӕмӕ нӕ фӕнды хосы бӕрӕгбоны номӕн бакӕнӕм памятник Хетӕгкаты Къостайӕн, кӕсыны балӕвар кодта не мзӕххон Джусойты Альберт. Цырт байгом кӕныны церемонийы фӕстӕ Къуайсайы культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд цӕрджытимӕ фембӕлд. Фыццаг раныхас кодта Къуайсайы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Алан ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, абон Къуыдаргомы адӕмӕн у ӕцӕг бӕрӕгбон. Вернулся наш земляк, один из достойнейших сыновей Кударского ущелья и всей Осетии, Джусоев Альберт Александрович. Я думаю, что не имеет смысла перечислять все заслуги этого человека перед своим Отечеством. Все мы знаем и помним тот весомый вклад в развитие родного края. Сегодня зародится искра, искра надежды на лучшую жизнь, на восстановление и дальнейшее развитие Кударского ущелья и всей Осетии. 16 азы фӕстӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрцыд Джусойты Альберт. Уважаемый Алан Эдуардович, Константин Хасанович, спасибо прежде всего вам за сегодняшний день. Спасибо за то, что наконец-то историческая справедливость восстановлена. Наконец-то мы сегодня видим торжество правды над ложью. Мы сегодня видим торжество добра над злом. Огромное вам спасибо. Нӕ республикӕйы ӕддӕмӕ чи ацыд, уыдонӕй бирӕтӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн кӕнынц ӕппынӕдзух ӕххуыс. Уыдонӕй сӕ иу у Джусойты Альберт. Нӕ адӕмы раз уый лӕггӕдтӕн зын саргъгӕнӕн у, банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан. Маст мидӕгӕй нӕ, фӕлӕ нӕм ӕддийӕ бирӕ курдиатджын, бирӕ номзыд, йӕхи хъаруйӕ, йӕхи фыдӕбонӕй йӕ сӕр чи скодта ӕмӕ бирӕ адӕмӕн йӕхӕдӕг ӕгъдаумӕ лӕггад чи кӕны. Абонджы сӕ уӕхӕдӕг иу сӕвиттон уынут. Фарон дӕр хъуыдытӕ уыдис, фӕндтӕ уыдис, плӕнттӕ уыдис, сындӕггай сыл архайдтам, архайӕм. Мӕнӕджы фыццӕгтӕ сӕ кӕронмӕ фӕсӕуынц, ӕмӕ хевӕд Альберт Александровичимӕ ныма телефонӕй ныхас кодтам. Стӕй мӕнӕ Москвайы куы уыдтӕн, уӕд ӕмбӕлдыстӕм. Кӕрӕдзийӕн нӕ хъуыдытӕ загътам, цы плӕнттӕ ис, уыдон дӕр ӕмбӕхсинаг никӕмӕ ис, уыдон дӕр сдзырдтам мӕ. Куыд алы ирон лӕппу, йӕ райгуырӕн бӕстӕ чи уарзы, куыд Ирыстоны патриот, афтӕ уый дӕр зӕрдӕм мӕ хъус алы хатт дӕр дардтон, мӕ дам ерын дӕр мӕ хъус дарын лӕмбынӕг. Мӕ дам алы хатт дӕр фӕндыдис, ӕмӕ дам ма бон дӕр фӕнды, цӕмӕй мӕ райгуырӕн бӕстӕйы хъуыддаджыты ӕз дӕр хайад исон. Мӕ бон фӕкӕсын у, мӕ бон саразын у, фӕлӕ фадат нӕ уыдис. Къуыдаргомы цӕрджытӕн паддзахады сӕргълӕууӕг радзырдта, уӕрӕсейаг инвестортӕ кӕй фӕнд кӕнынц ахсджиаг нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм проекттӕ сӕххӕст кӕнын. Уыдон сты фондз масштабон проекты, кӕцытӕ фадат ратдзысты нӕ бӕстӕйы экономикӕ ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнынӕн, загъта Гаглойты Алан. Мах дӕр нӕхирдыгӕй архайдтам, архайджыстӕм. Ӕмӕ тагъд рӕстӕджы Арӕзт хъуыддӕджытӕ кӕй фенджыстут, ӕви уын мӕ бон у мӕ аххосджын дӕр? Президент фехъусын кодта, зӕгъгӕ, проекттӕй сӕ иу у Къуайса ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнын. Ацы хъуыддаг у паддзахады фыццаградон хӕстӕй сӕ иу, кӕцыйы аскъуыддзаг кӕнын ахъаз фӕуыдзӕн Къуыдаргомы цӕрджыты царды ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Фыццаг проекттӕй сӕ иу у Къуайсамӕ газ ӕрбауазӕн. Ӕмӕ ацы ныр хӕххон адӕмӕн гыццыл сӕ царды уавӕртӕ хуыздӕр кӕны. Мӕнӕн ис иунӕг нысан, мӕ бӕллиц у, цӕмӕй мӕ райгуырӕн бӕстӕ дидинӕфтауа. Республикӕйӕн ис экономикон рӕзты хорз фадӕттӕ ӕмӕ ӕз дӕр цӕттӕ дӕн мӕ адӕмӕн алыварсон ӕххуыс бакӕнынмӕ, банысан кодта Джусойты Альберт. Арӕхстджынӕн ардӕм сымах хъуамӕ саразӕм бирӕ хорздзинӕдтӕ сараздзыстӕм, хуыздӕр бакӕндзыстӕм. Ма нӕм иу хурмӕ лӕг дӕр хъуамӕ махмӕ ма даргъ. Иууылдӕр иумӕ хъуамӕ ӕртымбылӕм, нӕ ныхас зӕгъӕм. Мӕ зӕгъон ӕмӕ Алан Гаглойты Алан дӕр хъуамӕ зӕгъон нӕ президент. Акӕсут ма дӕлӕ ӕфсадӕнмӕ. Сӕхӕдӕг слӕудысты мӕ байдыдтой архайдтысты. Мах дӕр ӕххуыс кӕнджысты. Кредит дӕр, хъуыддаг дӕр, техник сӕвӕссӕвӕджысты нӕ фарсмӕ иугӕр нӕ гордиться кӕнджысты уыдон дӕр. Мӕ сын мах та стӕм, ай у республикӕмӕ, государство сты адӕм. Нӕ куыст, нӕ сӕр дӕ наргъ ис, адӕм хуыздӕрӕй-хуыздӕр сӕ сӕфт куы кӕной, уӕд. Фыдтӕ дзы мӕ мечта уыди, мӕ мечта. Мӕ нӕ икра присадкӕ, уӕдгӕ ничӕмгӕ дӕр ардыги мала кӕнын. Джусойты Альберт цӕрджытӕн радзырдта йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй, кӕцытӕ фӕахъаз уыдзысты нӕ бӕстӕйы экономикӕ сӕндидзын кӕнынӕн. Делегацийы сконды сты хицӕн фӕдыздӕхӕнты компаниты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ нӕ хицауадимӕ бафысдзысты бадзырдтӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Со мной приехали нефтяники из Западной Сибири, Нижневартовск, Стрежевой. Приехали делегации. Сегодня уже несколько дней, 2-3 дня работают они. Будет подписание в Цхинвале 5 соглашений с правительством Республики Южная Осетия, 5 компаний по организации 5 предприятий на территории Республики Южная Осетия, которые займутся сотни рабочих мест в ближайшее время. Уӕрӕсейаг инвестор бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн, кӕй йӕ ӕрхуыдтой ӕмӕ йӕ ахӕм хъарм ахастимӕ кӕй райстой, уый тыххӕй. Стыр бузныг абоны замдӕн нӕ президент Гаглойты Аланӕн стыр бузныг. Стыр бузныг мӕ кӕстӕр ӕфсымӕрӕн Константин Джусоевӕн. Аланӕн ӕз дзурын стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ чидӕриддӕр зыдта мӕ ныхас кодта Москвайы. Во-первых, сӕ хӕстӕр скодта. Сӕрдары зын уыдзӕн, йе нӕниз рӕсугъд ныхӕстӕ куы разурой. Фӕзонут иууылдӕр, сӕ бонӕй кусгӕ кӕнын ма. Сӕмӕджы хорздзинад торчау, уый тыххӕй та слӕууын мӕ хъӕуы кусын ӕхсӕвӕй бонӕй. Просто нын ницы уыди, афтӕ нын ницы ӕрхауди. Первым долгом мӕнӕ кӕд нӕ къухты бафта, тунел хъуамӕ Кавказский хӕхты Газпромнагӕй сараза. Мӕн кӕд президенты фӕрцы нӕ къухты бафта уыцы йӕ зуын генеральный подрядчик, уӕд ис уже Къуайса уыцы стройкӕйӕн. Евгений дыккаг хатт тунелы Фембӕлды фӕуды Джусойты Альберт ӕрсидт Къуыдаргомы цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕрбангом уой ӕмӕ саразой ӕппӕт дӕр сӕ горӕтӕн, сӕ республикӕйӕн. Ӕрмӕстдӕр кӕрӕдзи фарсмӕ балӕугӕйӕ махӕн нӕ къухты бафтдзӕн ӕнтыст, банысан кодта уый. Цытджын мадзӕлтты фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй президент схорзӕхджын кодта Теблойты Олегы. 2010 азы августы хӕсты рӕстӕджы Гуырдзыстоны агрессийӕн ныхкъуырд раттыны хъуыддаджы ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй. Ноджыдӕр ма иу хъайтар Хуыгаты Сослан та Уацамонгӕйы орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Бӕргӕ афтӕ куы уыдаид мӕ Хуыгаты лӕппу дӕр. Йӕ уд йӕ мидӕг куы уыдаид, аннӕ фарсмӕ куы лӕууыдаид, мӕнӕ иууылдӕр йӕ риуы куы бакодтаиккам, фӕлӕ йӕ рухс ном рох макуы уӕд. Йӕ лӕггад, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн хӕлар уӕд. Джусойты Альберт, Хуссар Ирыстоны хицауады раздӕры сӕрдар Юрий Морозов ӕмӕ бархионты батальон «Алания» командир Остаты Руслан Скиф систы горӕт Къуайсайы кадджын цӕрджытӕ. Башарӕн бон бирӕ Хуыцау зӕгъӕд мӕ бӕстӕ сопро мӕ зонут, сымах стут махӕн нӕ ныфс, нӕ тых, мӕ нӕ сомбон, мах ӕй зонӕм. Сымах фидар мӕ иу кӕм, уӕд мах Хуыцауы фӕрцы сӕрыгасӕй рыздӕхдзыстӕм. Мӕ нӕ хӕс, нӕ куыдылӕн зӕххыл кӕнджытӕн дарддӕр, нӕ Ирыстоны. Башарӕн бон бирӕ. Уый фӕстӕ Къуайсайы культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд зындгонд зарӕггӕнӕг Цӕрӕгкаты Феликсы ӕмӕ зардымӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы иумиаг концерт. Ацы къуыри райдианы нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг сты мӕскуыйаг дохтыртӕ-репродуктологтӕ. Уыдон куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй цӕттӕ сты рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ Цхинвалмӕ ӕрцӕуын ӕмӕ ӕнӕаргъӕй медицинон басгӕрстытӕ ауадзынмӕ. Ацӕугӕ улӕфтбон ЭКО-йы фарстыты фӕдыл ӕнаргъ консультацитӕ уагъд ӕрцыдысты Цхинвалы гуырӕн хӕдзары. Пациенттӕ сӕхимӕ райстой клиникӕ К+31 Петровские ворота-йы дохтыртӕ Тӕболты Виктория ӕмӕ Санахъоты Анна. Бинонтӕн ӕнӕниздзинад басгаргӕ ӕмӕ сӕ проблемӕтимӕ базонгӕйы фӕстӕ дыууӕ бинонты фӕдыл рахастӕуыд уынаффӕ, цӕмӕй сын Мӕскуыйы ӕнаргъӕй арӕзт ӕрцӕуа ЭКО. Мы в нашей клинике К плюс 31 Петровские ворота проводим лечение пациентов методом ЭКО как по полису обязательного медицинского страхования, так и на платных услугах. Это те пациенты, которые не проходят по приказу Минздрава для оказания помощи по ОМС. Репродуктологты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон цӕттӕ сты рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуынмӕ ӕмӕ ӕнаргъ медицинон басгӕрстытӕ ауадзынмӕ. Хос кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыцы бинонтӕ та ӕрвыст ӕрцӕудзысты клиникӕтӕм ЭКО саразынмӕ. Мы планируем, нам бы хотелось, опять же, помочь да, именно нашему региону, нашей республике. И как бы будет надо, будем приезжать столько, сколько надо. И консультировать в таком количестве, в каком надо. Хочется, чтобы нас стало больше и приложить максимально усилий для того, чтобы каждый человек, который хочет каждая семейная пара, которая хочет ребенка, смогла обрести это счастье. Дохтыр-акушер-гинеколог, репродуктолог Санахъоты Анна мӕ ныхасмӕ бафтыдта, кӕд сын сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтимӕ бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын бантыса, уӕд фадат уыдзӕн нӕ гуырӕн хӕдзары бындурыл ЭКО-йы хайады куыст сорганизаци кӕнын. Возможно, если вот мы как бы начнем сотрудничество, то в дальнейшем уже на основе того, что мы будем взаимодействовать и с местными докторами, и с местными пациентами, то в дальнейшем, может быть, и здесь получится открыть отделение ЭКО. На самом деле это все возможно, и я думаю, что здесь это будет тоже очень востребовано. Мӕскуыйы клиникӕ К плюс 31 Петровские ворота-йы дохтыртӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты акушерство, гинекологи ӕмӕ неонатологийы, сывӕллон ӕмӕ сылгоймаджы ӕхсӕн дисциплинарон фарстытӕй дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон зонадон-практикон конференцийы фӕлгӕтты. Налӕвӕрд бахӕццӕ кӕронмӕ. Народы фембӕлдмӕ.